Республика хыпарсемпе Чӑваш Ен наци телевиденийӗ паллаштарать. Студире Олеся Русакова, сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Преступленисен шучӗ чакнӑ, ҫынсем тимлӗрех пулма пуҫланӑ. Шалти ӗҫсен министерствинче 2017 ҫулхи ӗҫсене пӗтӗмлетрӗҫ. Ан алхастӑр хӗрлӗ автан. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче вӗрентӳ иртрӗ. Кӗнеке чи лайӑх парне. Вулавӑшсем кӗнекесене чунтан парнелер акци йӗркеленӗ. Пуш уйӑхӗнче иртекен Раҫҫей Президенчӗн суйлавӗ ҫӗршыври пысӑк пӗлтерӗшлӗ политика пулӑмӗ. Унӑн пӗрремӗш тапхӑрӗ вӗҫленчӗ ӗнтӗ. Ҫӗршывӑн тӗп суйлав комиссийӗнче кандидатсен алӑ пуснӑ хучӗсене тӗрӗслесе вӗсене регистрациленӗ. Ҫак йышра Владимир Путин, Григорий Явлинский, Борис Титов, Сергей Бабурин, Максим Сурайкин, Ксения Собчак. Владимир Жириновскипе Павел Грудинин Патшалӑх Думинчи партисем тӑратнӑскерсем. Алӑ пустармасӑрах кандидат пулса тӑнӑ. Ҫапла вара президент суйлавӗнче пурӗ сакӑр ҫын тупӑшӗ. Республикӑри ҫамрӑксен юхӑмӗн хастарӗсем Владимир Путин суйлава тепӗр хут хутшӑнма кӑмӑл тунине уйрӑмах ырланине пӗлтерчӗҫ. Мӗн кӗтеҫҫӗ-ха паян яшсемпе хӗрсем ҫывхарса килекен суйлавран? Кун пирки малалла каласа кӑтартӑпӑр. Спортсменсем, волонтерсем, творчествӑпа наука тытӑмӗсенче хастар тӑрӑшакансем. Кунта пуҫтарӑннисенчен кашниех ҫӗршыв пуласлӑхӗ ун ертӳҫинчен чылай килни аван чухлать. Ҫавӑнпа та вӗсем пӗр шухӑшлӑ пулса суйлавпа ҫыхӑннӑ ҫамрӑксен юхӑмне йӗркелеме шутланӑ. Никита Иванов Чӑваш Енри пӗрлештернӗ хӗрарӑмсен баскетбол ушкӑнӗн тӗп тренерӗ. Юлашки ҫулсенче вӑл республикӑра чӑннипех те спорт юхӑмӗ вӑй илсе пынине туятӑп тет. Сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыракансен йышӗ ӳсни те савӑнтарать ӑна. Спорт керменӗсемпе лапамсен шучӗ нумайланни вара ҫак ырӑ пулӑма тата та анлӑлатма пулӑшать. Владимир Путин пек ертӳҫӗ пулсан спорт пуласлӑхӗ пӑшӑрхантармасть тет вӑл. Семен Семеновшӑн асӑннӑ суйлав пӗрремӗш. Кун пек пулӑмран эпӗ ниепле те айккинче тӑрса юлма пултараймастӑп тет. Владимир Путинсӑр пуҫне ҫӗршыв тилхепине тытмалли урӑх кандидата курманнине пӗлтерет. Эпӗ ҫак суйлавран айккинче тӑрса юлас теместӗп. Манӑн та хутшӑнас килет, хампа пӗрле те ытти ҫынсене те ман хистес килет ҫак суйлава хутшӑнма. Эпӗ тахҫанах волонтер юхӑмӗнче. Владимир Владимирович та волонтерсене питӗ хисеплет, вӑл вӗсене пулӑшса пырать. Пиллӗкмӗш раштав уйӑхӗн пиллӗкмӗшӗнчен те пирӗн 2017 ҫулта волонтерсен кунӗ пулчӗ. Ҫав кун вӑл кашни ҫулах пулать малашне. 2018 ҫул вара волонтерсен ҫулталӑкӗ. Ҫавӑнпа та эпӗ Владимир Владимирович Путина Владимир Владимирович Путиншӑн сасӑласшӑн. Владимир Путиншӑн сасӑлас текен ҫамрӑксен юхӑмӗн палӑртса хунӑ тӗллевӗсем вара пысӑк. Вӗсен йышне лекес тесен тӗнче уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсенче Путин 2018 ушкӑна тупмалла. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Александр Петров. Агропромышленноҫ комплексӗнчи аталану ҫул-йӗрне республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗн правлени председателӗн ҫумӗпе Оксана Лутпа сӳтсе яврӗ. 2014 ҫулта Чӑваш Енри Министрсен Кабинечӗпе Раҫҫейри ял хуҫалӑх банкӗ килӗштерсе ӗҫлесси пирки килӗшӳ тунӑ. Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ пулӑшнипе республикӑра 130 инвестици проекчӗ пурнӑҫа кӗртме палӑртнӑ. Агропромышленноҫ комплексне аталантарма Чӑваш Енри хуҫалӑхсем 26 миллиард тенкӗлӗх кредит илнӗ. Ҫӑмӑллӑхӑн 45 проценчӗ Раҫҫей ял хуҫалӑх банкӗ пулӑшнипе. Республикӑра инвестици проекчӗсене малашне те пурнӑҫлӗҫ. Сӑмахран, регионта Ренова компанисен ушкӑнӗ пысӑк теплица комплексне ҫӗклӗ. Ҫулталӑкне 19 000 тонна пахча-ҫимӗҫ туса илме палӑртаҫҫӗ. Теплица кӑҫал кӗркунне хута каймалла. 2017 ҫулта преступленисемпе ҫарату шучӗсем чакнӑ. Ултавҫӑсен серепине лекесрен ҫынсем асӑрхануллӑрах пулма вӗреннӗ. Ҫакна Чӑваш Енри Шалти ӗҫсен министерствинче тӑрӑшакансем журналистсемпе тӗл пулнӑ май пӗлтерчӗҫ. Кил картишӗсенче преступленисен шутне чакарас тӗллевпе «Хӑрушсӑр хула» программа ӗҫлет. Унпа ҫыхӑннӑ ӗҫсене пурнӑҫлама 67 миллион ытла укҫа-тенкӗ уйӑрнӑ. Программӑпа килӗшӳллӗн кил-ҫуртсем ҫине видеосӑнав камерисем вырнаҫтараҫҫӗ. Вӗсем кил картишӗнче пулса иртекен инкексенче айӑплисене ҫывӑх вӑхӑтра тупма пулӑшаҫҫӗ. Халӑх чылай пухӑнакан вырӑнта калӑпӑр 10 000 ытла камера ӗҫлет. Вӗсенчен 3 пинӗ ӳкерчӗке тӳрех хурал чаҫне ярса парать. 2017 ҫулта сӑнав камерисем пулӑшнипе 100 ытла преступлени. преступлени, 2000 яхӑн саккуна пӑснӑ тӗслӗх палӑртма пултарнӑ. 2016-мӗш ҫулхипе танлаштарсан преступленисен шучӗ 7,50 процент чакнӑ. Пӗтӗмӗшле 12 794 айӑплӑ ӗҫсенчен 70 процентне уҫӑмлатса панӑ. Ҫул ҫинчи пӑтӑрмахсен шучӗ те чакнӑ. Вӗсенчен ытларахӑшӗ шалти ӗҫсен министерствинче пӗлтернӗ тӑрӑх ӳсӗрле руль умне ларнипе е ҫул ҫинче тимлӗ пулманнипе ҫыхӑннӑ. Ҫул урлӑ каҫакансен те асӑрхануллӑ пулмалла. Чылай чухне шӑпах вӗсене пула инкексем пулаҫҫӗ. Уйрӑмах ашшӗ-амӑшӗн ачисене ҫул-йӗр правилисене лайӑх ӑша хывтармалла. Шкул е ача пахчине илсе ҫӳренӗ чух хӑрушсӑрлӑ ҫула вӗрентмелле. Паян Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пушар тухнӑ. Телее, ку чӑнлӑх мар, вӗрентӳ ҫеҫ. Ҫакнашкал ӗҫ-пуҫа Раҫҫейӗн чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри тӗп управленийӗ час-часах йӗркелет. Тӗллевӗ пушара вӑхӑтра асӑрхаса пӗр кӑлтӑксӑр сӳнтересси тата предприяти-организацире тӑрӑшакансене ҫӑлӑнма вӗрентесси. Сценари тӑрӑх вут-ҫулӑм вокзалти медицина пӳлӗмӗнче тухнӑ. Сиплевҫӗ пӗр тӑхтаса тӑмасӑр 112 номерпе шӑнкӑравланӑ. Хӗрлӗ автана сӳнтерме пушар хуралӗ 6 минутран ҫитнӗ. Ҫуртри халӑха вӗсем пӗр тӑхтаса тӑмасӑр урама илсе тухнӑ. Анчах икӗ ҫын шалта юлнӑ. Ҫакӑ алхасакан ҫулӑма сӳнтерме чӑрмав кӳнӗ. МЧС ӗҫченӗсен чи малтан инкеке лекнӗ ҫынсене ҫӑлмалла-ҫке. Учение ултӑ машина хутшӑннӑ, 27 ҫын. Вӗсенчен 4 автоцистерна, 2 авторейс. Икӗ задача пулнӑ. Пӗрремӗш пушар сӳнтерме, тепри ҫынсене ҫӑлма. Шупашкарти чукун ҫул вокзалӗнче пӳлӗмсем те, коридорсем те, картлашкасем те нумай. Пушарнӑйсен вара темӗнле пулсан та ҫухалса каймалла мар. Ҫулӑм тухнӑ вырӑна мӗн пур таран хӑвӑрт ҫитмелле. Йӗри-тавра электричество пулни те чӑрмав кӳрет. Пушарнӑйсем пур йывӑрлӑха та ҫӗнтерме пултарчӗҫ. Инкеке лекнӗ ҫынсене хӑвӑртах илсе тухрӗҫ вӗсем. Вӗрентӳ ҫӳллӗ шайра иртрӗ. Тӗллеве ҫӑлавҫӑсем 15 минутра пурнӑҫларӗҫ. Тӑван радио ӗҫченӗсем ҫӗнтерӳҫӗ йышӗнче. Атӑлҫи тӑрӑхӗсем валли ирттернӗ радиоӑмӑртура Анжелика Ивановӑн аслӑ та хӑватлӑ кӑларӑмӗ мала тухнӑ. Ятӗнченех паллӑ, радио кӑларӑмри калаҫу аслӑ та хӑватлӑ вырӑс чӗлхи пирки пырать. Унта сӑмахсен пӗлтерӗшӗ, чӗлхен хӑйне евӗрлӗхӗпе уйрӑмлӑхӗ ҫинчен ӑнлантараҫҫӗ. Эрнесерен тухса тӑракан кӑларӑма Самарӑри тӳресем пысӑк хак панӑ. Халӗ ҫӗнтерӳҫӗсен Мускавра йӗркелекен тапхӑр витӗр тухма тивет. Кӗнеке чи ҫывӑх юлташ, пӗлӳ ҫӑлкуҫӗ, пурнӑҫ тӗкӗрӗ теҫҫӗ халӑхра. Ӑна юратса вулакансене нихӑҫан та тунсӑх пулмӗ. Республикӑри вулавӑшсенче нарӑсӑн пӗрремӗшӗнчен пуҫласа 14-мӗшӗччен кӗнекесене юратса парнеле ятпа Пӗтӗм Раҫҫейри акци иртет. Шупашкарти библиотекӑсем те килте пуҫтарӑнса кайнӑ кӗнеке-журнал йышӑнаҫҫӗ. Культура, истори, илемлӗ литература. Мӗнле кӑна кӗнеке илсе килмеҫҫӗ библиотекӑна. Иртнӗ ҫул пуҫарнӑ уява пур ҫынна та хут кӗнеке хӑйӗн пӗлтерӗшне ҫухатманнине аса илтерме, уйрӑмах ачасене кӗнеке вулама хавхалантарас тесе йӗркеленӗ. Александр Семенов кулленех библиотекӑна килсе ҫӳретӗп тет. Кӗнеке вулама юратнӑран килте те вулавӑш пур унӑн. Акци ҫинчен пӗлсен арҫын пӗр курупка кӗнеке-журнал тытса килнӗ. Библиотека та пуянлантӑр, ачасен тавракурӑмӗ анлӑлантӑр тет. Библиотеки Маяковского, где... Владимир Маяковский ячӗллӗ вулавӑша эпӗ кулленех килсе ҫӳретӗп. Ҫак библиотекӑри чылай кӗнеке вуласа тухнӑ эп. Ҫавӑнпа кам та пулин манӑн кӗнекесене вуласа та хӑйне валли интереслине пӗлтӗр. Хут кӗнеке электронлисенчен лайӑхрах. Кӗнекен хӑйӗн чунӗ пур. Страница хыҫҫӑн страница уҫса пырса тӗнчене лайӑхрах пӗлсе пыратӑн. Кунта эпӗ пӗрремӗш хут мар кӗнеке илсе килсе паратӑп. Библиотекӑра тӑрӑшакансем хут кӗнекесем питӗ лайӑх парне текен йӑлана каялла тавӑрма тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫавӑнпа та камӑн килӗнче кирлӗ мар кӗнекесем пур, ҫывӑхри вулавӑша илсе килсе пама пултаратӑр. Ҫӗнӗ-и вӑл, кивӗ-и, пӗлтерӗшлӗ мар. Библиотекӑра ӑна ҫыпӑҫтарса тирпейлеме пултараҫҫӗ. Акци вӗҫленсен пуҫтарнӑ кӗнеке-журналсен пӗр пайне Шупашкарти социаллӑ реабилитаци центрне параҫҫӗ, ыттисене библиотекӑра хӑвараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Дина Кустова, Ирина Волкова, Андрей Шоклев. Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ ятпа иртекен спорт уявне кӑҫал ҫӗршыври 73 регион хатӗрленет. 1982 ҫултанпа ирттерекен ӑмӑртӑва кам мӗнлерех ҫӗнӗлӗх кӗртме шутланине Мальвина Петрова корреспондент пӗлет. Ҫитес эрнекун нарӑсӑн тӑххӑрмӗшӗнче Кӑнтӑр Корейӑри Пхёнчхан хулинче хӗллехи Олимпиада пуҫланать. Раҫҫейӗн пӗрлештернӗ ушкӑнӗнче 169 спортсмен. Ҫав йышра икӗ чӑваш, иккӗшӗ те пикесем. Татьяна Акимова биатлонист тата Лана Прусакова фристайл ӑсти. Чӑваш хӗрӗсене ҫичӗ юта кайса шухӑш-кӑмӑлпа хавхалантарма май ҫук пулсан та чунпа та, шухӑшпа та пӗрле пулнине йӗлтӗр сырнипе ӗнентерме пулать. Олимпиада пуҫланнӑ хыҫҫӑн тепӗр ултӑ сехетренех ҫӗршывра Раҫҫей йӗлтӗр йӗрӗ тапранать. Раҫҫей йӗлтӗрӗ пирӗн ҫак шӑматкун кашни Раҫҫей хулинчех ирттерме палӑртнӑ. Миллион ытла халӑх тухать. Ҫавӑн пекех пирӗн республика та айккинче тӑрса юлмастпӑр. Пӗлтӗрхи пекех пирӗн 60 пине яхӑн халӑх тухма хатӗрленет ҫак спорт уявне. Пурне те чӗнетпӗр. Кашни районтах, кашни хуларах ирттерме палӑртнӑ ҫак чаплӑ ӑмӑртӑва. Пурте кӑмӑллӑ ҫак ӑмӑртӑва пырса сывлӑха ҫирӗплетме чӗнетпӗр. Ӑмӑрту йӗркелес ыйтусене кашни регионтах уйрӑммӑн тата ҫӗршыв шайӗнче курттӑмӑн сӳтсе яваҫҫӗ. Телекӗпер тивлечӗпе пӗлтерӗшлӗ хыпара куҫа-куҫӑн курса пӗр-пӗрне пӗлтерме май пур. Раҫҫей спорт министрӗ Павел Колобков каланӑ тӑрӑх, тӗп старт кӑҫал хӑй вырӑнне улӑштарать. Вӑл Тулӑ таврашӗнчи Ясна Полянӑра иртет. Тюмень тӑрӑхӗнче пурӑнакансем ытти ҫулхи пек юр ҫуккипе аптрамӑпӑр теҫҫӗ. Йӗлтӗр йӗрне чӑн маррипе тултарасшӑн. Тарават чӑвашсем вара хутшӑнакансене яланхиллех вӗри чейпе те техӗмлӗ кукӑльсемпе сӑйлама хапӑл, терӗ пирӗн спорт министрӗ Сергей Шелтуков. Шантарнӑ ӑшпиллӗхпе хавас кӑмӑл-туйӑм парнелекен спорт уявӗ ҫулленех йӗлтӗр сыракансен йышне ӳстерекенччӗ. Кӑҫалхи ӑмӑрту тата та вӑйлӑрах пулмалла. Халӑх илнӗ сулӑмпа Олимпиадӑра ӑмӑртакан спортсменсене Пхёнчхан йӗрӗпе юрттарма ҫӑмӑлрах пулӗ вара. Республика кӑларӑм валли Мальвина Петрова, Татьяна Трофимова, Александр Петров. Аса илтеретпӗр, Шупашкарти иккӗмӗш спорт шкулӗнче ӑсталӑхне туптанӑ Татьяна Акимова малтанах нарӑс уйӑхӗн вуннӑмӗшӗнче 13 сехет те 15 минутра ҫичӗ ҫухрӑм ҫурӑ чупма тухать. Вуниккӗмӗшӗнче вара пӗр-пӗрне хӑваласа ҫитмелли чупӑва, вунтӑваттӑмӗшӗнче харпӑр хӑйшӗн ӑмӑртакан тупӑшӑва, вунҫиччӗмӗшӗнче йышлӑ чупӑва хутшӑнать. Ҫав кунах 2016-мӗш ҫулта ҫамрӑксен Олимп вӑййисенче ҫӗнтернӗ Лана Прусакова старта тухать. Ҫакӑнпа эпӗ сирӗнпе сывпуллашатӑп. Чипер юлӑр. Тепре тӗл пуличчен.